Awle, ruol le pai hai, welcome back to my vlog YouTube channel. Pathien malsawmna zarin vawisun hin video thar ein hmu nawk phawt chun ta lawmum tawp a nih. Vawisun chu ieng bil mani chu ei fang ding a na, a bil chu iem a ni ti ku chu nakie pha le hung suklang ka ta. Vawisun chu kha hma ngakuina a ṭhang mi thu le ku chun kan leng ding a na, kan bike ku hi pui rak naw sien la khawm chuongna thei chu a ni khawp leiin, a bike-a ku chun kan fe phawt chun a, nisa khawm ti angin an trek rak naw a chu a lum tho a nih. Bu ka fak khawp cherin kawng suok a na, a lamlien lai ku chun kan bei a na, an hoi kan ti ṭai a nih. Thli khawm a hrang nasa taluo, chu baka kan fena hmun ding khawm hi in la hmu ngai naw khawm a ni el thei a, a tam lemin chu in lo hmu khawm a ni el thei a, in lo hmu ngai naw ni chun lo hmu in ta, in lo hmu hlak a ni chun lo en nawk inla, an zo a ni la nih, zuk fe pei tiu le. Tuta lam kan fena zing ku hi National Highway 15 a na, a chang tieng le voi tieng ku chu ieng ieng bil mani an lang pei a, thingkung ti vel khawm hi hring kawk kawk le nan tung zo de la, motor hlak chu le a tam bawk si, an motor khal dan khawm hi ṭi um thei ṭai a nih. A san ku chu a lamlien ku hi one way ti ang deu chun an hmang a na, na chu double way a na, a danger ṭai a nih. Mi an hung overtake-na lem lem ku chu ni, ṭi um dan ku chu in zun tung vel el hlak a nih. A dei hlipna deu ei zuk phakin chu chu inhoi thei a nih. A san ku chu a lum leiin a dei hlipna po hi ei zawng a na. Tun kan fena ding hmun ku chu kan hung chuk. Tun kan fena hmun ding ku chu kan hung tlung ṭep chu an ta. A bil ku chu an lang ṭep an ta. Ieng bil am a ni ti kha chu ei hung suklang vat ding a nih. A che a thaw ta le le, a hmun ku chu ei hung tlung phawt an ta. A hmun hi a ieng bek bek ni naw sien la khawm, a thingpui fe bil ku chu ei hung fang ding a na. A thingpui fe bil hi mi tam takin in lo hmu ngai naw ni chun, vawisun ni in hmu in ta, in lo hmu hlak a ni chun, en nawk inla an zo a ni la nih. Chu baka hieng anga thingpui fe bil a neitu ku chu a hausa ṭai ding a nih. Ka zuk en chit chit a, a rapthlak a nih thingpui fe bil ku hi. A len dan ku chu a nasa ṭai a nih. Chu baka a thingpui fe bil kawngkara kuin thingkung dam hi tam deu an lo phun ku hi. A hring pawp pawp el an um a, a dei hlipna dinga an siem a ni chu ka hriet naw a chu. A mawi ṭai a nih, ei zuk en khawmin ei mit a lak zo el a nih. Chun chu baka saw tieng sawn mihriemhaiin thingpui fe a ziek ku chu an sik thlak lai tak a na, thingpui fe siemna dingin. Ku chu sungai khawm sung suklang pei ta, a hmun ku chu zuk thlir ei ta, thla ngai malamin zuk thawng ei ta, an zo a ni la nih. Ama ku hi mi thu a na, ka ruol ṭha phairama dingin, kha hma ka hung lai khan, ngalukna dingin ama le ku chun kan thawk a na. Mi thu, hi bol do. Hi. A fel em em a nih, ama khawm hi phairama um hlak a na. A mi ṭhangpui thei tawp a nih, a iengkima iengkim support-na dingin, intik lai khawm ka ko chun a hung el hlak a nih. A fel a fel a nih, ama le ku chun kan hung pei a na leng dingin. Tuta ei umna hmun hi thingpui fe bil a na ti kha in lo hriet an ta, in lo hmu. Chu baka a thingpui fe bil ku hin, thingpui fe, thingpui ei zuk dawnna hai kha, a ieng bek bek ni naw sien la khawm hieng ang ku hi. An zuk, iem an sik thlak a, paikawngin an phur a, a factory-a ku chun an chawi a, kha zo khan chu chu, a factory-a ku chun an rawt phit vel a, ieng ieng mani an zuk thaw vel a, thingpui fe ku chu an siem hlak a na. Chun hieng ang ku hi, thingkung hai hi a kawngkara hin intung ela um hai ku hi, a dei hlipna ding le, a thingpui fe a zuk support-na ding ti velin an sie a na. Chu baka an tu zo hnungin, iem, thingpui fe hung ṭhang hnungin, a zuk sikna ding vela, mihriem labour hai chu zuk en ro. Khawlam an um, ei zuk zoom rak ku chu ching rak naw saw. Labour hai ku chun a thingpui fe ziek hai ku hi kha an sik hlak a. A thingkung an siena san ku hi a dei hlipna ding ning a ta. Ni naw sien la chu nisan trek el pha le chun zuk sik thlak ding ti vel kha chu a harsa taluo pek ding a na. Kha lei takin a thingkung hai ku hi an phun chu a ni awm tak a nih. Chu baka a hmun ku hi an hoi bawk a. Ti ang takin nangnin in lo hmu fuk thei naw khawm a. A nal dan ku chu, en thingpui fe hi a ziek hai ei zuk en vel a. Sik chak um el a nih, ei zuk sik a chu. Hme thei chu a ni ka ring rak naw a, ni naw sien la chu zuk sik vel a, zuk chawi el ding. A ziek hai ku hi ei zuk en vel a, khang hmuk ka angin zuk zeu a, fak thei dam ni sien la chu chu, zuk sik hlak a, a paikawngin zuk phur el ding ei ti. Ana chu, A changpuhaiin an hmu chun an mi zei nawk ding a na. Hawphur um ta lo leiin ei to channel an ta hi. Hril ding chu vang e. Ana chu ei zuk gawp gawpin chu hril ding ko chu an lang an lang el a nih. Thingpui fe bil a hun a lailung vel ko chun ka hung tlung phawt chun ta. A changpuhaiin an hmu chun an mi rau el thei a na. A ruka zuk thaw ding ei ti hlak chu le, ei zuk ngir a. Thingpui fe bil ko chu, ei kawng chen, ei khup chen chau phak chau a na. Ei dung inzang elin ei um ei ni. Hei ha, hril ding chu vang e. Chun vate ti vel khawm hi an tam el a nih. Saithli dam um sien la chu zuk per hlak vel a. Ro ṭawl a fak thei a na. U Bawi, Saia, Mimi, Ramlun, a ṭhi dam um la chu hi laiin a hmun ko hi zuk en ro. Zuk ṭhung a. Chiku dam pawt vel inla chu an hoi ding a na. Kha hma veng tienga thulbuk hnuoia, ruvabil hnuoia ei zuk ṭhung a. Chachi ei hawp a, ṭawl elin ei suk hlak kha hi a. Chuong ang ding ko chun a hmun ko hi an hoi ṭai a nih. U Bawi khawm sien la chu chu inhoi a ti ṭai ding a na. Ngai in um ṭai a ni e. Um kawp inla chu chu voi khat ko chu hi laiin chiku pawtna dingin a hmun hi a ṭha ṭai a nih. A san ko chu a dei hlip bawk a, a chung charin thingkunghai ei um, thli hrang bawk si. Hei ha, pau zlen tawp a nih, a muk ding dan ko chu. Sawrhla a hung eng chang hin, dawn kir a tam thei ngei. Kei an ring val hmangaina kha, a thlawnin an chang zo ka si. Nui mawi hmel ṭha nang i ni, singkul angin i um ta si. Ka lunglaia i chang zing i ka naute. Hlim lai ni hai tina miin an chang el ding ka phal thei naw. Ko kir thei sien ka nuom i a rem thei mawl naw maw. Nui mawi hmel ṭha nang i ni, singkul angin i um ta si. Ka lunglaia i chang zing i ka naute. A che, a vawisuna video hi chu a ieng bek bek a ni naw a chu, ka hung sun sunin a thingpui fe bil hi voi khat bek khawm ni sien la ka fang nuom reng reng a ka hung ko chun a. Kha hma deu khan chu voi khat ka lo fe kui kha inhoi ka ti em em a. Ruol pawlpui tam tak hai le hung inla chu inhoi tho a tih. Ana chu a season tak tak lai ko hin a thingpui fe bil sunga hin a changpuhaiin lut tir ti vel hi an phal ngai naw a. Keini kan umna ko hi a hmun a kil tieng deu a na. Chu baka tulaiin chu a season a ni rak naw a chu a zik ti vel hai chu labour haiin an lo sik thlak zing a na, a pai kawng kawngin an phur pei a, a factory a ko chun an va thak hlak a na. Kei khawm ka hungna san ko hi ka ruolpa mi thu khawmin va leng ngai tiu a ti reng rengin kan inkawl a tawkin a hnai bawk a, minute 5 vel chi motor-in kan zuk hrawn a. Ko chu kan pahniin kan hung a, kan zuk um met a, kan gawp met a, fak ding dam ieng ieng mani kan hung chawi vel a, kan fak vel a, kan fak khawp an ta. Vawisuna video hi nuoma ruol le zuk hau hlimna dingin a bil ko chu kan hung fang ko chu ni el a na. A iengkhawm a poimaw rakna ding chu um naw a chu thingpui fe bil a lo hmu ngai naw hai ko chun voi khat ko chu a thingpui fe bil ko chu in lo hmu ding a na, chu po khawm chu an hun reng reng a nih. Vawisuna video hi suk tawp phawt ei ta, video tharin hmu nawk dem ei nih. Lawmum ta lo, bu fakin hnik hmang ṭha ro le.